Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua. Ntawm no kuv yog Kaj Siab Xeem Xyooj, zoo siab tau rov qab tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus rau hnub no. Hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib ib lub qhov tsua nyob rau puag tim Phuket, nyob ze rau James Bond Island. Peb caij lub nkoj no tuaj na, ces kuv coj nej nrog kuv mus saib ib lub cave. Lub cave no mas yog ib lub island, ib lub pov txwv nyob rau puag tim ze rau James Bond Island nyob rau Phuket. Xws lub cave no ces peb yuav tau nkag lub qhov tsua no mus lawm puag tod na, ces peb yuav mus saib qhov chaw tod seb zoo li cas. Yog li ntawd, thov coj nej sawv daws nrog kuv mus saib ua ke. Nyob rau ntawm lub qhov tsua nyob rau lub pov txwv ntawm no yog nyob rau lub island, nyob rau puag tim ib qhov chaw caij nkoj pais li 1 xuab moos ntawm lub zos Phuket mam li pais txog, kuj yog nyob tsis deb tsis ze ntawm James Bond Island. Nyob rau lub qhov tsua ntawm no, nyob sab hauv no peb nkag pais ntawd, nws kuj tsaus tsaus kawg na, tsaus tsaus kawg nkaus li. Yog li ntawd, peb mus ces yuav tsum tau kab teeb thiaj li pom kev xwb na. Yog li ntawd, thov caw nej nrog kuv mus saib ua ke. Peb kuj nkag mus rau lub qhov tsua no, yog muaj ib qho chaw nkag tsaus tsaus ntuj, ces yog li ntawd yog kab teeb li no thiab nyob rau hauv ces yog qhov tsua li no xwb, tab sis hauv peb ko taw mas nws muaj dej txij nkaus peb hauv caug na, ces peb maub pais xwb, yog maub pais xwb, tiam sis mas taws teeb ces sawv daws lam maub pais xwb, peb kuj coob coob kawg li thiab. Peb caij lub nkoj ua ke, peb muaj li ntawm ze 10 tawm leej ntawd, peb caij tib lub nkoj, ces yog li ntawd lub sij hawm no peb sawv daws tsom teeb es peb kwm dej nkag lub qhov tsua no rau puag tom ub na, ces tod kuj muaj ib qhov chaw zoo nkauj kawg thiab. Thov caw nej nrog kuv soj qab taug lw, peb mus saib seb tod zoo nkauj npaum li cas na. Nyob hauv no ces peb yeej khoov, yeej khoov li no xwb na, khoov tsawm tsawv li no thiab dej txij nkaus hauv caug thiab, ces maub pais xwb. Tab sis taws teeb li no ces sawv daws pais, kuj muaj neeg coob coob tuaj mus ntoj ncig ib cheeb tsam ntawm no thiab. Yog li lub sij hawm thaum peb mus ntawd, peb kuj ntsib ib co neeg lawv tab tom mus saib qhov chaw puag tod rov qab los. Nws yog tej yam uas txaus ntshai thiab rhiab thiab kuj ho yog tej yam uas li Meskas hais tias very interesting los yog tej yam es yus kuj xav mus paub thiab mus pom tias yog dab tsi nyob tod. Yog tej yam tsis tau pom dua, tsis tau hnov txog thiab, kuj ua rau yus kuj kev mus li no, tab sis kev rhiab kawg tau kawg thiab. Yim maub xwb ces tsis paub tias dab tsi nyob hauv. Tab sis mas cov neeg ntoj ncig yeej tuaj mus coob coob, ces zoo nkaus li sib ua luag, ces ib sij pom ib pab los tod los thiab, ces zoo nkaus kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Tab sis lub siab mas yeej ua nyuj nyas hais tias ntxim txaus ntshai luaj thiab no thiab na, lub sij hawm thaum pais qhov chaw zoo no na. Yeej pais ntev loo mam li txog thiab na. Ua siab ntev nrog kuv soj qab taug lw saib seb tod ho zoo li cas na. No kuj yog thawj zaug kuv tau mus cov qhov tsua txawv txawv li no. Kuj tsis paub tias cas mus tej yam xws li txaus ntshai tsawv thiab, tab sis ho xav tias yog qhov chaw ntoj ncig, neeg twb mus coob ua luaj thiab, xim nyiaj txiag tuaj mus xyuas tej island no, ces cia txiav txim siab nkag mus nrog lawv saib seb zoo li cas. Yog vim li cas yuav tuaj xyuas cov alien no xwb los yuav yog qhov chaw ntoj ncig thiab them kis luaj thiab. Yog li ntawd thiaj li txiav txim siab nrog los mus qhov tsua. Meskas coob tshaj plaws thiab lwm haiv neeg kuj tuaj coob kawg kiag thiab. Yus tsis pais xwb, pais ces yeej pom lawv tuaj coob kawg no. Yog li, twb tseg rau qhov peb yuav tshwm sab tod lawm thiab, peb yuav mus lawm ntev los mam tshwm na. Ua siab ntev nrog kuv mus saib tod seb muaj dab tsi na. Thaum mus txog rau tod, kuj yog tej yam txaus siab kawg thiab, yog ib lub qhov dej kuj nkag tsis tau mus tod thiab. Yog li ntawd thaum nkag mus tshwm rau tod lawm, kuj yog ib qho ntxim nyiam thiab txaus ntshai thiab ntxim ceeb thiab interesting los yog txaus siab thiab. Cia li ua ib lub pov txwv khoob loj loj nyob rau tod, ob sab ces yog hav zoov nuj xiab pob zeb, ib lub roob pob zeb siab siab kawg nkaus li, ob sab ntsia puag saum ntuj. Ces ua tuaj tej me nroj tshuaj zoo li no nyob rau hauv thiab. Ces cia li mus khoob ua ib lub tiaj ntees ua ib lub tiaj zoo nkaus li ib qho dej mus tsis txog tod li lawm. Ces cia li khoob lug zoo li no, kuj tuaj ib co nroj tshuaj hauv paus zoo li no nyob rau puag tod na. Ces ob sab ces yog pob zeb pob tsuas, muaj ib co neev tes neev taw nyob hauv xws li ntshe yog monkey thiaj mus txog qhov chaw no xwb. Kuj ntxim ntshai txias siab thiab txaus siab zoo nkauj thiab neeg tib yam, muaj ob peb yam uas yus kuj xav tsis tag nyob rau lub pov txwv no thiab, vim tias nws khoob ua ib lub roob pob tsuas loj loj ces khoob. Yog li ntawd, kuv coj nej los saib txog txij no es kuv mam li tso dua daim thib ob rau nej nrog kuv saib txuas ntxiv thaum mus txog hauv ntxiv thiab na. Ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis. Thaum peb tuaj ces peb caij cov nkoj zoo li no tuaj na yom, es yog li ntawd, ntawm tsam mus tsis poob thaij rau nej nrog kuv tau saib lub sij hawm thaum peb mus peb caij nkoj zoo li cas toj roob hauv pes, roob siab zoo nkauj kawg. Yog li ntawd, thov caw nej npaj siab nrog kuv soj qab taug lw saib daim tom ntej no kuv mam muab tso rau nej nrog kuv saib txuas ntxiv mus thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis. Peb mam sib ntsib dua rau daim thib ob rau tom ntej no nawb. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Rau hnub no, ntawm no kuv yog Kab Siab xeem Xyooj.